ngoku umazi wakhe naye ufika apha uzawuhlala nalo mfo bathi ngumbalula mbalula uthi efondini ungibanika wena uthi umbalula hayi ndim kaloku Fondini ndingumbalula igama kwaye nefani yami ndingumbalula kwakhona ungandibiza nje wena uthi mbalula mbalula uyabona ndizokwenza unyaka wami wesibini apha ndiyayiva ke ngoku uthi umazi wakhe suko ukuthi hey but ke Fondini andikho sure le ndawo ayikho right man inezikhalemnqa nje wena ndisoloko ndingaziboni kakuba ithi into yazo uyayiva ke uthi lo hayi bokuthela uthi hey kaloku kukho nalabathengisa ngale shandizi uyayikhomba ke ishandizi yabo uthi hey sulumke Fondini soloko ukhumbula uba uzele ntoni apha but ke xa ndikujonga ingathi noko womelele ngathi kunoyazi into ozoyenza apha yabo focusa ke Fondini sudidizwa ngala makazana yabo udlala laa nto siyibiza nge-elderly brother role yayiva because abanye kuthi bafike apha edolophini bathathwa zizinto umazi wakhe xa ijonga lo mfo ofikayo ngofika nentwazana entle uthi umazi wakhe yefo kutheni xa kunje uthi lo Fondini bangena nale ntombi bazivalela ngapha sele uzazicingela wena ngokunokwakho uba benza ntoni ngaphaya sithetha ngomazi wakho othe kudade emakhaya uZolile for the next 3 years zabe ndisoloko ndikhona Fondini ndizibambile nalo mzimba ndinawo ndizawubekela wena Fondini after 3 years ndikuphe wona ube ngowakho uthi noZolile ndizawukwenza into efanayo yayiva silapho ke ngoku uzohlala apha ePoint kukho nje abasoloko besidayisela isithebe wena nje freely like that umazi wakhe akayiqhelana uyiqhela loo nto waloku uhlala phaya emakhaya so ke ngonantsi ndithi hayi isithebe xa usifunda usifumana Fondini basikhona noba sikho uzazivela wena ngolo xa solufika kuso yayiva uthi lo mbhemu ndikujongile uzungazilibali kwathi nami manditsho njalo kwaba bafana bafikayo ngoku apha edolophini because baninzi abafana namantombazane abafike apha edolophini benenjongo benamaphupho amaninzi abanye bethwele neminqweno yabazali neentsapho zabo bafika apha bazilibala bazifanisa nabanye nangosilapha ku-social media kukho cimba thina siyafana sifana sazana nangondilapha ucimba mna nawe siyafana asifana ndiyazi nenhlupho yakho andiyazi nenhlungu onayo uyayiva ufuna uzifanisa kuba nje thina nawe sizivelela sifana apha asifani usho njalo nalo mbhemu uthi uzungalibali ndiyethemba nawe awulibalanga apha eJoburg awulibalanga apha eDurban eKapa noba kuphi apho usuphulaphule ukhona ndithi kuwe i-comments libele nozivula ke ngoku before ndiye kwinto zelandelayo but loo nto ke because andikwazi uqhubeleka ndifunde incwadi nje wena ulandela i-storyline ungazange uzithathele into yakho because lo msebenzi xa siwenza ngale nje wena kowulandela i-storyline sifuna nalantu uba uzifumanele imessage yakho yokuzophula kwintlungu neentsizi ezininzi abakokwethu ababhekana nazo kudlalwa nje kanje yabo so ke guys ndinento ke ethi uzabe uluzile kulo msebenzi siwenzayo xa ngaba uzowulandela i-storyline qha kuphela uthi kuthi ndizofuna ukwazi uba ugqibele thini uZolile ugqibele sithini umazi wakhe ingekho into wena ozithathela wena bangangawo aba bantu sithetha ngabo apha ndineshoyo yoba nawe kukho izinto ongazifumanela zona ngosithethayo ndiyayiva ndikuxelela le kuba ndikuthanda ndikuxelela le because ungumntwana wakokwethu omnyama njengam mamela I've made it ndizawuyitsho kanye ke le andizuphinde ndiyitsho but ndiyaqhubeleka ndabuya ndazofana nawe because ndifuna ubuya nawe andifuni ufela apho ukhoyo sucinga ke wena uba kobuya kwam mna nawe sele silingana ndizolanda wena mna ndizothi kuwe xa ufuna umbhuti omdala yiza kum xa ufuna utata kuba kuni kukho abanganatata kukho abantu abangayazi nebrotherly figure
abanye bayabhayiza. Ndilapha, uyayiva? Sizonyuka sonke Fondini, but ke ayingoba singonyukanga thina abanye, sele siphezulu kakade, but sizolanda wena masihambisana, because ndiyayazi nale ndlela uhamba ngayo. Ndiyakwazi nobona seluphapha, ndithi suphapha kwesinye isikhathi ndikuyeke because awundiqhelanga. Ndizathi xa ndisithi suphapha cima ndiyakuzonda okanye ndikuhloyile, uyayiva? So ke guys, masithi xa silalele lo msebenzi, ndithe kunento zam ezininzi ezikulo msebenzi. Kukho i-DNA yam eflowa kulo msebenzi. Kukho ezinye izinto endazenza ingathi zingolayini bakamazwakhe, ezinye zingolayini bakazolile, ezinye zingolayini bakambalula. Ayingoba kuthetha bona, kuthetha mna, ndithetha nawe. If uhlakaniphile, yekani ubuka ii-soapies, nibuka ii-series, kungekho nto ozawuzithathela wena ngokunokwakho. Xelela isitori usiqale eqaleni uzisigqibelise, but akukho nto uyifundayo. Right? Siqhubeleke ke ngoku.